Татарстанның һәм Россиянең атказанган артист кызында Батикова. Һәм безнең кызларыбыз, матурларыбыз, аларның ойы. Нурия Мухамеджанова. Айфия Төрекетина. Рахмәт. Мәс баба, китмәгез. Қалын сіздің жеріңізді әрдемтеміз. Бір бұлык Марат Башаров белән жырлаған. Бұл да қызық қына жыр, Найля мен айтты. Несіп апа, менің шынды күйім бар дейм. Мен маған бір жыр керек дейм, шыншы күйге дейм. Мен айтам, күйген жыр язу бі ғауыр. Сен язған шығырға күй яз. Ну, бұй бік матур кебет, енді шыңа жыр язың әлі дейді. Шыннан сын, мен ешік бір болып деп біз, мені бүтін жырларым бір дәмілік тұрында. Дос болып, бірге болып, туған болып. Әйе, шыңа бірі шындай жырларына, шынки, міне, туған жерде ешеген кіші, алай оқ, соған мебетін туған жерлерін, өзінің елінде ешек. Әбіз шетті болғаш, дедір патриотизм бізді, тотар патриотизмі. Біз мәктерлері ешпырабыз, біз тотарларына жырлыйбыз, біз тотар жырлары, и бүті жырлар да патриот жырлар. Онда қосандан де жырлар жоқ, онда йораттам да сүйем, сүйем де йораттам да шушым де жырлар мұна. Тыңлайсың бір іштеріңе оғаның, секретер шында, жырлылар шында, әміне біздің нешіктір туған елге мәхәббет, туған тілімізге мәхәббет, туған халқымызға мәхәббет, ұрату, бірдемлік, бір болық, бір болғанда бірден болсақ күшілі болырмыз. Өзіміздің үйуалтымек, нұшетіп шеттеміз, шушып патриотлар болып ешейміз. Бұ да, біне менің біз бірге, бір болық, әлі болықмыз бірге, міне қорасаң. Мен айында Роза Хабибулдин, Несіп апа, жетерінді ол біз біргені, торшылайынды ол біз біргені. Міне шоғай келіп шығайынды, міне мұсын алар, мұнда Маратты көрсетесің мұсын. Марат Башары білен кісі бірге жырладылар. Бір болып, мен ешік деп атала. Мәскәу ұшатмай, неше ғасырынды